Tua hi ihung pui tauvin, kache diu ahitai. Kot nei honpi hon ta ne. Mala nang tou thei. Mala katou re ta tu. Auto khat lha ro te ring. Kadam thim he jong kamu a. Bol hi ne, kei. Kibol le ta. Iche di ta chu ma. Chu che tau te. Lampi nahet lou chu, cha khu nache pe le lampi pe le le ngai lou. Kahet lou hi chu. Acha. La no. Ahung kitol tauvin ahi a. Mo hi o lo len. Hanu jong gem la ko helang gei ro tam. Hei kihoi a fresh lou tabanga ka um oi tai. Ajeh chu restaurant ahi jeh in. Ka sopinu Israel a pat na hung. Thaupi e, thaupi e mini. Neh thei ban ban hung hung in. Kin chicken mojito ka don ahin, kichai tan. Kichai tan. Ahi. Ka sopinu hin. Ni achai te. Chi hi. Chicken. Tua hi kan khat pan diu ahitai. Khat kiri la kan khat diu ahitai. Edit hoi tai, edit no na. Edit hi nge, lua ka khat chavei ring. Ka phone hi hoi le hin phaya hoi mo val ho. Oh, kipa ka um e. Na jipi gon ham? Share lo chula. Kei yo ka le no atam ka um na ji ha te. Ni ko ban sei le le hi na. No kan khe khe kum ni ya na. Kei yo le no kan khe khe kum ni ya na. Na sei lo ni. Dola gen ding a chu anel jo hi le hen le i tu te nei pu. Pauline Restaurant a chun neh thei jouse kan ne chai uvin. Bongsa jong kichai. Bongsa ne chai u hi. Bongsa ta tui dan. Ne chai u chu la. Tua hi kei hi vlog bolna di ka camera hi hoimo behseh jeh hi. Cha ka sopinu kun Israel a lun lun le athah khat in chohpeh ding tai. Sopi min ka camera hi hoimo behseh tin. Vahsi camera toh kilou in ti ti ji. Vahsi ni tu na. Vahsi camera toh akilou tan ahi. Ahi tan ahi che ka sopinu in a. Camera thah khat in chohpeh le hi tan ahi. Te ka jao nam. Jao mama ya. Tuni Henry gari a ka chiu he. Ka ve so gollhang hoi ta. Gollhang hoi ta. Khatvei a Pauline Hotel ka ne kom nau vlog ka koi in tin le. Leiset chunga Henry ka la ka dem hi, doya ka bol ri ka kingaipi de te numei ka ne. Henry pi na sei nom am sei lo chinu koma chun. Ana ve te te ri ang. Doya ngai hi, i mun kha in pi. Doya ngai hi a hung in ne na. I mun kha in pi. Henry doya ngai hi nom nei sei kong kipui di ne ti. Kio hi, jing jong la va de ka kisa tauvin ahi. Tua hi, kei hin ka sopinu hi, Israel a kile de ta. Gari ol tolo, lam ka lang hi, asuhsah na tam hi. Ka thi nom lai hi ve. Ka hing nom nalai a chomkhat. Kei hin, ka sopinu hi, Lamka pat a hi, Mizoram ka jon ding. Ba, chinu lungthim se da ko lim ka kila ko la Pauline lim bou kikrop doh ta ne he. Ka hun thot ne, Pauline bou ango ve. Hoi ta, hoi ta. Khuti vom pu he ango ha. Kei le ka sopinu hi. Mi, adate vang kasei lou ding hin, Lamka pat Mizoram kachen ding. Mizoram a, ama inkote koma jan khat kagen ding. Ban teng le, Delhi ka fly kit han ding. Ama hi Delhi a pat a Israel. Kei Delhi a pat a Hyderabad kajot kit ding. Delhi a pat a Hyderabad kajot kit ding. Hyderabad a kona. Chicha kham tau ding. Nanao Kipgen kom ka phah kit ding. Vahsi kabang tan ahi, ka fresh. Kahi tauvin ahi. Ka kham te na. Pahcha kachoh ahin. Mithi lhana dinga pacha kichai Henry na domanu ka pe kigot tai. Mithi lhana di ana mo da. Mithi lhana chula. Mithi lhana. Ngo ka pe di he. Koi pen ham na pe di? Lhana kichai chai le. Hen? Na pe di chu serial number 1 a pat 10 la chu khat hin chu tari ro. Sum ho ho ki di he. Ko na ka, a ki koi cha cha la ki chai thei di. Lhana pat hin kigu tang. Nga ka ka ti ti. Hoi ra ta hoi. Ni ka pe ki. Amun hi introduce bol pe pe kate. Ipi dukan kiti am chi nau? Twinkle Star. Twinkle Star, Tuibong Forest Gate a hin. Cha hi Kuki Land a hin. Na dei jouse item na mu thei he. Excluding condom. Condom vang kimu lou he. Oh, adang jouse kimu he. Notebook, bouquet, pung, thil jouse na, every item. Item jouse na mu thei he. Kivei tun thei cricket bat ho tabang jong min na. Nga bo kimu lou he. Mu ka, mu hup na. Chai na dei jouse na mu thei he. Mu hup na. Hichi hi ipu ipau, ana mu liam sapa angonga opi re tai lai ro ring. Henry mithi kisote. Chai hi face wash ho jong aum in. Face wash lo chu si sunscreen hi chu. Sunscreen kati. Face wash um teitei ri chu. Um poi. Um dia ta. Um e, lai. Ka sei ta chu la. Neem Tulsi face wash. Thil jouse um e. Bor ania hung nui. Pauline restaurant a ka chu le chu nui boring in tin bor ania ka pui ho he ta. Bora. Singju le bora. Pung 5 la kipan chat ta lou pi themkhat relax dom ta chu. Ka lim ka kimu tai CC camera. Chu khula, chu khu, chu khu, chu chu. U hi na chu li ta ringa ta. Ka lim ka ju mo. Ama hin tu chunga hi a khut chal a tan ahin a kit phat le. A kit phat le Judaism kisona ringa. Pi ling sera. Nu ka thao hin. Thao pi. Bye bye, see you tomorrow. Jing le Hope Cafe a kai ga enjoy kit diu ahi ta nahi keu ahi. Ka gari u hi tua hi bag. Chinung kei kom ta bag ngen. Tai ka sopinu ka thah chai uvin. Keiho in ka jot diu ahi tai. Tua hi in ka lhungin, ka tunu Nemi in neh thei hon ladoh ding tai. Na lo ta ban ban in. Ban la tuni la ka neh diu chi, kuroiler ahin. Keiho iti ka kihon vam tile kuroiler hi, me tam hin atui hi soup ding. Asa hi, hita hi, atum tum mai khat na, garlic toh ginger toh na, kigot ahin. Ane kho hon ma atui na ne het diu hin, ane kho lou hon ma atui na ne het lou diu hi. Hichi pork rib soup koi dona chicken sisi chu na ta nang, chicken na ti chu. La ro ta bon in. Pretty chinu ni macha bol thei pon te nang plate khat na ro nang hin bol tan ka tu. In jo a asa ka malu chu tua hi kan diu ahi tai. Deep fry, sas. Gep chi di tan chi, ani ni tin le mal chu me ol ol a ni thei tai. Tua hi, achal thao kiti di ham, ankam thao kisung ahi tan. Ka ui me hon thep ma thi ma hin. Ata pen nu vang hi vlog a jong jao nom ta pon na hi. Aji cha ma hin a mel hoi na mi vetsah nom lou hi.